Karísimus imigranti, ka bu xinti medu, purki a verdadi ta vense medu. É ka fásil bu akridita, mas é prisizu tanbê bu ten fé. N sabe ma é ka fásil pa nu ultrapasa kel momentu li, ma N ten serteza ma bu vitória sa ta bateu na bu porta, bo ki sa ta rikuza-l. Ka bu xinti medu bo komu imigranti, ka bu xinti medu si bu sta ilegal, ka bu xinti medu si bu ka tene trabadju. Presia kuse ki sta en koza. Bu medu pode ser bu obstaku. Bu medu pode ser grandi pizadelu pa propi bu fidju. Ka bu xinti medu. A verdadi senpri vense mintira, a verdadi senpri vense medu. Mas é prisizu bu ten koraji, é prisizu bu invisti na bu fé. N sabe ma é ka fásil, N sabe ma tudu is imigrantis kabuverdianu tene medu nes mumentu, mas a vitória sa ta ba bateu na bu porta tudu dia, bo ki sa ta rikuza. Ka bu skese ma mi kel António Tavares Gomes ki fala ku bo kuantu anu na redi sosial. N ta txomau atenson, N ta flau, N sabe ma é ka fásil, mas é prisizu tanbe bu akridita. Ami kel António Tavares Gomes, N sta la frenti, N ta flau, N sta li, N sa ta djudau pa bu persebe. Nha luta pode ba salvau, nha luta sa ta ba bateu na bu porta, nha luta sa ta txomau atenson pa perguntabu. Duranti tudu kes ténpu ki obi N ta fala, bu ka obi N ta fala ku bo sobri falsifikason di dukumentus, falsifikason di nasionalidadi, falsifikason di pasaporti purtugês, falsifikason di kartãu di sidadãu, falsifikason di númeru kontribuinti purtugês, falsifikason di númeru di siguransa sosial. Kriminozus ku nasionalidadi di ken ki ta trabadja. Nhos obi N ta fla nhos kela. Nhos obi N ta kumunika. Ami nha luta N leba-l pa tudu parti. N leba nha luta te pa Guterres, sekretáriu di ONU. N leba nha luta pa Parlamentu Europeu. N leba nha luta pa tribunais di direitu di omen. N leba nha luta pa pa Tribunal Jeral da Justisa Europeu. Tudu kes pesoas la Oji é tistimunha ma mi N fala, mostra, N prova, mostras ma verdadi ten ki ta vense mintira. Tudu kes pesoas ki sta di ladu di mintira N sa ta ba vense-s. N sta ba txoma-s dentu di kanpu, N ta pus bola na pe pa es mete gol, es ka ta mete. Nton N sta txoma-bu atenson, N ta fla-u, bo komu imigranti ka bu xinti medu. Kel luta ki oji Purtugal sa ta faze kontra imigrason é un luta di medu, é un luta di vurgonha, é un luta é un luta ki es ka ten serteza si es ta ba vense. Nton ta txoma-u atenson, ta fla-u, Ka bu xinti medu, é nes mumentu ku sa ta ba vense, é nes mumentu ku sa ba ser protejidu, é nes mumentu ku sa ta odjadu bu sakrifisiu, é nes mumentu ki bu sa ta odja bu realidadi. Ka bu xinti medu. Ami N luta sozinhu. N ka txoma-u pa bu djuda-m, N informa-u, N kumunika-u, N mostra-u prova. N txoma-u atenson, N fla-u te di pesoas ki sta ser substituídu pur kauza di medu. A Europa tene medu di ses verdadi. A Europa tene medu di ses kriminalidadi. A Europa ten medu kume ki es ta odjaba nos. Europa ten medu kume ki es ta trataba nos. Europa oji tene prubulema pamodi es atxa ma suluson mi afasta imigranti. Imigranti ka prubulema na Europa. Prubulema na Europa é ki europeus pensa ma imigrantis ta kontinua ta ser ses obijetu. Ami N da kara, ami N luta, ami N mostrau, ami N txomau atenson, N flau ma N sa ta bai frenti. N ka txomau pa bai ku mi, N avizau ma N sa ta bai. Kel-la é un direitu i un kaminhu ki tudu nomu pode anda-l. Abo komu imigranti, bu statutu é pidi bus direitu. Respeita bu direitu, respeita uns otus. Bu statutu é kel-la. Bu ka sta ben luta kóntra ningen, ma bu sta ta ben reklama bus direitu. Bu sta ben fla ma bu ka skodje kel país pa bu ben faze kriminalidadi, mas tanbê pa bu ka seta kriminalidadi dos otus. Kel-la ki N sta na redi sosial. Agora, mi komu pesoa ki sta na frenti, N ta txoma-u, N ta fla-u, ka bu xinti medu di bo mesmu, pamodi bu medu sa ta ba inpidi-u própi bu fidju odja verdadi. Kel-la é un obstákulu ki bu sta poi na kaminhu di bu fidju. Nha mensaji pa bo oji é ki bu debe ta apresia kuzê ki sta ba bateu na bu porta, pa bu tive más koraji pa bo mésmu, pamodi bu medu ki sta ta ba mata-u, é bu medu ki sta tra-u di kaminhu, é bu medu ki sta pô-u perde abo ku el déntu di mô. Riba di bu kama, verdadi ta bateu na bu porta, bu ta rekuza abri pamodi bu ten medu da verdadi. Ami ki é António Tavares Gomes. N skrebe pa Guterres, sekretáriu di ONU, Ami António Tavares Gomes, ami é un imigranti sinplis, mas N atxa ma N debe faze kel-la. N atxa ma kel-la é nha kaminhu ki N ten ki ta faze. N skrebe pa Guterres, N skrebe pa parlamentus europeus, N skrebe pa trubunais jerais da justisa europeus. N skrebe pa Presidenti da Repúblika, N skrebe pa Prokurador Jeral da Repúblika, N skrebe pa Diretores da Polísia Judisiários. A imigrason, a imigrason é un kanpu, é un direitu, é un, é un kaminhu di tudu país. Ka, ka izisti país ki ta fla ma ka izisti kel kaminhu di imigrason. Amerikanus ta viaja. Alemons ta viaja, franseses ta viaja, a kulpa ka pode ser di imigranti. Portugal erra, Portugal komete krimi, Portugal é responsável di várias kriminalidadi e Portugal oji tene medu. O silêncio di Presidente da República, silêncio di Procurador Geral da República, silêncio di Diretor di Polícia Judiciário sta mete André Ventura na poder. André Ventura sta ta bai poder a causa di silêncio di Presidente da República, a causa di silêncio di Procurador Geral da República, a causa di silêncio di Diretor di Polícia Judiciário. António Costa foi demitidu por causa di un grandi eru ki e kumete. António Costa oferece a nacionalidade a un kriminozu. António Costa faze grandi kriminalidadi kontra próprios portugueses. António Costa bende nha nacionalidade. A doutora Lúcia Gaga Ex-procuradora-geral da República entrou na casa do ex-primeiro-ministro António Costa porque a doutora Lúcia Gaga, ex-procuradora-geral da República, tem certeza que existe um criminoso preso dentro de prisão usando a nacionalidade de uma pessoa que trabalha, que é um português imigrado ali na Luxemburgo. Sou eu. Não tenho medo. Não tenho medo. A Europa deve pedir perdão ao mundo de hoje. A Europa sabe a verdade. O presidente da União Europeia, o presidente de, de Parlamento Europeu, secretário-geral da ONU, presidente da República Portuguesa, Duque na Luxemburgo, presidente da República de Cabo Verde, tem conhecimento. Eles são testemunha que existe hoje uma criminalidade em Portugal que, diz, que destrui Portugal silenciosamente. O António Costa, a doutora Lúcia Gaga, presidente da República, primeiro-ministro, prefere que o André Ventura governe Portugal para esconder a própria criminalidade que próprios portugueses que cometeram. Isso é um crime internacional. Um passaporte português falsificado não é um passaporte português falsificado só na Portugal, não. Um passaporte português falsificado é um, é um passaporte europeu falsificado. A Europa tem uma responsabilidade enorme de explicar por qual é motivo que Portugal tem esse poder de falsificar um passaporte europeu. Eu sou português perante a nacionalidade. Eu não sou português de origem, mas para que eu tenha nacionalidade portuguesa, eu tenho que provar o meu estatuto, aquilo que eu sou, se eu sou um trabalhador, se eu sou um homem verdadeiro, se eu tenho condições de ter uma nacionalidade portuguesa. A nacionalidade portuguesa não se apanha, não se encontra num balde de lixo. A nacionalidade portuguesa, para, para os não africanos, não se encontra num balde de lixo. Aqueles que encontraram nacionalidade no balde de lixo pagaram dinheiro. Eu não paguei a nacionalidade portuguesa, não. Eu trabalhei, provei, mostrei, aprendi, tá? respeitei para ter a nacionalidade portuguesa. Eu tenho orgulho de ter a nacionalidade portuguesa, porque a nacionalidade portuguesa não se encontra num balde de lixo. É preciso ter um estatuto, é preciso você prova, é preciso você colabora, é preciso, é preciso você, você ser um homem honesto para ter a nacionalidade portuguesa. Aqueles que têm a nacionalidade portuguesa falsa. Não somos nós africanos que falsificamos a nacionalidade portuguesa. Não somos nós imigrantes que falsificamos a nacionalidade portuguesa. São aqueles corruptos assassinos que estão dentro do sistema da justiça e de política que falsifica a nacionalidade portuguesa, que ganha dinheiro e agora os imigrantes que vão pagar. É isso que está em causa. É isso que está em causa. Os grandes assassinos e os grandes traficantes de própria nacionalidade portuguesa hoje estão todos escondidos. Os políticos falsos vêm a nos condenar como os imigrantes, é que nós que estamos a infectar os portugueses. Não somos nós que estamos a infectar os portugueses. São aqueles portugueses que trabalham no sistema da justiça. São aqueles portugueses que trabalham no sistema da política, que falsifica, que ganha dinheiro e que ainda é protegido e nós imigrantes que vamos pagar isso. É por esse motivo que eu estou a dizer. A verdade vence mentira, que a lei da nacionalidade, a lei que eles vão alterar, ainda não é fácil, porque aí existe uma pessoa a bater na porta a exigir a verdade. Eu sou essa pessoa. Eu sou essa pessoa que bate na porta de todos os dirigentes políticos e da justiça para exigir a verdade. A verdade, a verdade é que o sistema de Portugal ainda não explicou a verdade, o motivo verdadeiro da demissão de António Costa. A verdadeiro motivo da saída de, de Procuradora-Geral da República, doutora Lúcia Gaga. O verdadeiro motivo da mudança de lei de nacionalidade está em cima de mesa do senhor Presidente da República, está em cima de mesa do senhor Procurador-Geral da República, está em cima de mesa do diretor de Polícia Judiciário, que eu, como cidadão que depende da nacionalidade portuguesa, eu estou a chamar todas essas pessoas de criminoso. Quer Presidente da República, quer Procurador-Geral da República, quer Diretor de Polícia Judiciário, não são criminosos contra mim sozinho. Eles são criminosos próprios contra os portugueses. Porque o senhor Presidente da República sabe muito que bem o motivo verdadeiro da demissão de António Costa. O senhor Presidente da República Portuguesa sabe muito que bem o motivo da saída da Procuradora-Geral da República, doutora Lúcia Gago. O senhor Presidente da República sabe muito que bem o motivo verdadeiro que o André Ventura vai, vai, vai ser o governo da Portugal. Por causa das mentiras, por causa da criminalidade, por causa do medo. O André Ventura vai governar Portugal por causa dos medos dos criminosos, como o Presidente da República, Doutor de Polícia Judiciário, Procurador-Geral da República. São essas pessoas que vão meter André Ventura no poder a causa de medo. A causa do medo. Para que ninguém sabe quem são eles. Para que ninguém sabe o que, é que eles fizeram. Cabo-verdianos, santomeses, guineses, brasileiros. Portugal, nesse momento, é um Portugal perdido. Nem Presidente da República, nem Procurador-Geral da República, nem Diretor de Polícia Judiciária consegue travar o André Ventura. Porque o silêncio do Presidente da República, o silêncio do Procurador-Geral da República, o silêncio do Diretor de Polícia Judiciário é um crime contra os imigrantes. É um crime contra os imigrantes. Mas é isso que está em cima de mesa. É isso que eu vou comunicar todos os dias. Comunicando os portugueses, comunicando a Europa, comunicando os africanos, comunicando os dirigentes internacionais. O erro que, o erro que Portugal cometeu nesse momento, os imigrantes todos vão pagar. Ainda eles fingem que eles são vítimas, ainda eles fingem que eles são contra André Ventura. Isso é grave. Isso é grave. Isso é crime internacional entregar o André Ventura. O André Ventura sabe quem falsificou o documento. André Ventura sabe qual criminoso que tem nacionalidade portuguesa falso. André Ventura sabe qual é o motivo verdadeiro da demissão de António Costa. André Ventura sabe qual é o motivo verdadeiro da saída de, de, de ex-procuradora-geral da República, doutora Lúcia Gaca. André Ventura sabe a verdade e usa essa verdade contra próprios governos na Portugal. Isso é uma vergonha, isso é um crime internacional contra o cidadão, contra aqueles que vêm trabalhar, porque o Estado de Portugal quer que os imigrantes paguem, paguem a fatura deles. Isso é grave, isso é grave. O governo de Portugal estão a pedir ou estão a fingir os imigrantes a pagar a fatura deles. Isso é um erro. Mas um até já. Um bom domingo a todos.